Nia ni. Aliwa labat na si Litson so isempet ko ni. Karukdukak na aspin ni. Karukdukak na aspin, sempet ko ya. Kaya may nga, sempet ko mura ya aspin ni. Ni, baliwali ya aspin na naarel ko la sini. Isempet ko la. Ni, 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 gagana ni. Oh, kisma pa, Rose. Kisma. Karukduk ko ya, agko la ya pera bawi, bantak tayo ni. Eh, maganggana. Sempet ko la ya. Apakanggod saya. Anggoy siya lay. Ah, boyaw. Ano niyo ya ko, ah? Boyaw ya. Bitin siya. Gumya. Mapibitin siyang barkada. Wak ya, kapansaliw ko labat ni man, di man eh. Patalir ko mad singed. Kakatakar di mad singed, ni na di magsinged. Ayan eh. Oh, pera bawi, bantak tayo, ha? Oh. Ito. Ibig kayo, alala, ala pon siya, ano yan? Ha? Anyo papalsan nakin, tinakaw ko ya. Ta say tinakaw, linmoob kad abung, samay nalamay aso. Aya, enti, masingger ed siak. Eh, masingger ed sika, aso, ni bumla. Eh, bago ko, gatantak ni, nagubantak ni, wala. Sir, sipata. Bye.